I kacokke man, lok ma pire tek tutwal en aye obedo kit me deno lim me pur. Dano mukene guwaco ni kit me deno lim onyo cente me pur tye ka doko tek tutwal pien pol pa lupur peke ki jami ma gin romo jengone. Winnie Mulisa ma tye ngat acel ma miyo pwonnye i kit me deno lim man oloko ki One Luo Television i nge pwonnye ma obedo i Kakanyero Hotel ma tye i Gulu City. I lokke en Mulisa owaco ni bedo tek tutwal ki lupur ma peke ki jami ajenga me deno lim me pur man lim Agricultural Credit Facility ma nonge i bank mapat pat i Uganda. En bene owaco ni pol lupur ma deno lim oyotoyot en aye tye lupur ma a ki i lobo mukene ma nongo gin guyubbe maber tutwal me cako nyayo lonyo i yo me pur ki i Uganda. En omedo ni peko mukene bene tye ma gengo lupur deno cente me pur. Man en aye alokaloka me piny bedo labongo gwoko te buk kit ma pur gitye ka wot kwede. Mulisa miyo tam ni me cobo peko man, lupur myero gunong waraga me ngomgi wek deno lim obed yot. Pi lok angeya i One Luo Television, an Claude Omona.